Ари раԥхьатәи еиԥыларам Аԥснытәи Аахыҵ Уаԥстәылатәи анацәа рхеилакқәа имҩаԥырго. Урҭ еиднакылоит еицырзеиԥшу ахьааи уи иацу ауадаҩреи. Уаԥстәыла 1991 шықәса инаркны 2008-нӡа ицоз аидысларақәа раан хабарда ибжьазеит 150-ҩык рҟынӡа. Урҭ дырхыԥхьаӡалоуп Нина Џоева лашьа Борисгьы. Абар шьҭа 20 шықәса инареиҳауп Нина лашьа иӡбахә лзымдыруеижьҭеи, уи лызцәырнагоит агәҭынчымра. Аха дгәыӷуеит уажәааигәа Уаԥстәыла иаԥсахаз Лидиа Кәыӡиева напхгара зылҭо ахеилак аусура абзоурала иаарласны дыррак лоуп ҳәа. Ҳтәылаҿы хабарда ибжьаӡыз рхаҭара ашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркуеижьҭеи акрааҵуеит. Аԥсны анацәа рхеилакқәа алахәылацәа ари аус аҿы ирымоу аԥышәа Уаԥстәылатәи анацәа ирымардоит. Аԥсны анацәа рхеилак аиҳабы Гәлиа Қьычба иазгәалҭоит, ари апроблема аӡбараҿы ишаҭаху адгылара аҳәынҭқарра аҟынтәгьы еиԥш, ауаажәларра рҟынтәгьы. Ҳтәылаҿы араион цыԥхьаӡа иаԥҵоуп ахеилакқәа, урҭ алахәылацәа аус рыдырулоит иҭахази хабарда ибжьаӡыз рҭаацәарақәа. Урҭ рыҿцәажәарақәа ихымԥадатәиу усуп, азгәарҭон Аԥсны еиуеиԥшым ахеилакқәа рлахәылацәа. Уаԥстәылантәи анацәа ацхыраара рыҭара ҳара иаҳуалԥшьаны иҳаԥхьаӡоит, азгәалҭоит Ҭамара Аҩӡба Зыгәбаиа. Урҭ рыҷкәынцәа имааргьы ҟалон, аха убас иааӡан, ҳа ҳаҷкәынцәа ирыдгыланы ихеибашьыз, уи иаҳа иоумоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳара иҟаҳҵо атренингқәа анацәа иаҳа ҳаиднакылоит, иаҳа ҳауадаҩрақәа иаҳа еицаҳҳәоит, убри ала ҳгәы ҳҟажоит. Ҭамара Аҩӡба Зыгәбаиа лгәалалыршәеит ааигәа зхаҭара шьақәдыргылаз аибашьцәа ишрылаз Ешырантәи арԥарцәа. Урҭ аҭаацәа иагьақәгәыӷуамызт шьҭа рхәыҷқәа рыԥсыбаҩ роуп ҳәа. Уи рыхәрақәа еиҭа иарҿысит, аха рыҩныҵҟа аҭынчра рзаанагеит. Убри азоуп хабарда ибжьаӡыз рыӡбахә аилкааразы аусурақәа зымҩаԥгалатәу, азгәалҭоит уи. Нина Џоева хабарда ибжьаӡыз Уаԥстәылатәи ахеилак аҟынтәи иҭабуп ҳәа ралҳәеит анацәа зегьы иҟарҵо ацхырааразы. Урҭ рхьаа ахьеицеиҩыршо дара рзы акраҵанакуеит. Ас еиԥш аиԥыларақәа хымԥадатәны ирыԥхьаӡоит аҩганк ахьаа ицәырнаго азҵаарақәа аӡбаразы. Альбина Жьыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.